أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهلها. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كسابو إن سابو هنكا هنكا ديكويو دينغا كان آدم زتي كان لوكتي فورا أسينو أهينو دا غابورا أكن دا آدم زتي جسلا بوبو هلا مدوكان غا إلكي سبحانه وتعالى جل وعلا غنا نسوجين دا هلا شنغاري إرجي نبورا كان غتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. نبي ما كان إلكوي نصفة كان أكايمو سندا برو سيناكا ولا دمو سيناكا ولا جماعة سيناكا ولا لابو فلان بوري سيناكا ولا قوار فلان بوري سيناكا ولا دمي فلان سيناكا. إنما إلكو سبحانه وتعالى ناشي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الدنيا ده كل كان غارسينو إلكوينا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن صلى إلكو سجودا على سوما تبتالا إرجع السلامي إيه إلكو سابو كان نجابه مكون نجاب كوبي كوارا سبنا تاونيرا كوارا البركان تاونيرا غمر غند برسو بنانتيان بور البركان تيان كان إلكو سبحانه وتعالى نيكا ننغيرا دبن دبن دكاكي مربو kwara wo kan shigane kandi irgil ko ngare irko sujoda ngar rahma am bar indaran kulga. Ibadallah, eni islamai irga irwana doktoro Sheikh Marwan irgil ko ngare kan nadan labo warana suban labo wo shegi na boro alfaga irko subhanahu wa ta'ala mannan yawmal qiyamah matkabo wargine irkoy mana mu warcen dimo ya ci na kala wanda yake mu fura aljanna irkoy ma no suri irkoy mal barka danga ba funara irkoy ma ka bisa nan kan agogom nira ya rabbal alamin. Ay go gadiya sunnati bi wata kul ay ga muhadarat ay gi guna ay ga ngware hanfono ay ga diya mo da mu kala ko kuna kirkoy ne she ha huwa doktor Allah hayyahu Allah wa baraka Allah fi umrihi wa atala Allah baka'a. Ya di mono go kul kam go jihadi kandila gowora kandi be na ci ga marganda doktor igi ko ngare iko ma aran amal barkadan wala ara al'umriya mai gidai kan go ga zakai dan iko subhanahu wa ta'ala mi batu man ga zakai batu ce ci kai iko subhanahu wa ta'ala mi no ga hambani ko mutontoni she gore kan shi daga hambani iko subhanahu wa ta'ala mi no ga hambani irwai bore iko subhanahu wa ta'ala mi ta addinan cayan iko subhanahu wa ta'ala mi ga kashine arshida matarega shababi iko subhanahu wa ta'ala badi ishe jama'a irka yamo dalilo mafaro ma ay banda kirko ina kordora man fon kala irwana raisolo irwana alfaga irbero kanga ta Sheikh Muhammad Umar maranga bai kan alfaga abafuna kunna na sambu gadan da'wara fami koino arabul kulsi tora fami irko mutonton amma dirgal miyalaina a dirgazan kainan a dirga goyinan a gode kan ganan dai suba alqiyama amana kirko non gase ga masko kai irko gine ko manga ha ya Sheikh Muhammad Umar fonon te amana wo woni na ga hambu ya dinga irrabu fokul. Amana wo go jinda bo borkul mo alfaga addina mar borkul nam borkul gonda fondo fo kanda ni gana ga addina gana mon kun binda kan jahil taraba bori sinda hay kulka hay kulki ne filana baba site a wone man tirga ni gol fage gani go wal man tanno bori gici a wone o man tirga ni gol fage gani go wallahi wone jahil taraino alfaga bumbo wala hallasi kan gogo bori ce ga ka don dadin ga alzanna da nan koy kanni amma dia nan ga fural janna jina go de ga tabarta banno amma furna mu fartane kan ga nir koy ma hallasi dangi wara ya dinga irko subhanahu wa ta'ala min daran hallasi dangi wara. Aga hingate kan labora ay gonda chorayan zama ay wo ay wani jami'a ay manate kala abu mai kala ma'had al-lughat was thaqafat al-islamiyya wato da ay gonda chorayan kan yangere kan dino icho jere mo paraku. Aga hingate igo jama'ara hukuna lalla ay dare amma hukuna mbodir nga maye way kan chow from 2006 ka 2002 ka 2006 2002 ka 2006 burkul kan cew jami'ar kul gaibe zama ai go jami'a jin borera inno ga talibai cindi lokacin dirra ai ga ngware borikin da cew irko subhanahu wa ta'ala banan gai mo ikai da da'awa wo musu cew kunkuni ga dan bonda kai zai ki daga hura habora bora kul sin ga fur habora dole kal bore jere mu hur cew yan jere mu koy habu bore we kan yango ga da'awa te wallahi iga wance ci iga hin hura habori mai etaje cina imu nori mu motai dai amma la budda kalima kai da amana wa kan ganan barakul mu duga hallasi irko subhanahu wa ta'ala min daran kur hallasi lokacin koy irin mawdu'o lokacin ga kaina amma ta lisara ba dan irin nan kai dai jama'a ne gane assalamu alaikum awasa irko ga sufura tabbatan li dan borbobe gono ba dai mandirin igadiri sunna tv sai hun kuno irka kai bore gina bore madi filana ke gadiya Sheikh Abdurrahman Abdullah karan gadiya sunna tv ingane hun kuno irkoy kanda labu subhanahu wa ta'ala kamar ganda bora albarkantewi irkoy malbarka da aranga jama'a wani amin. Sheikh Abu Darda ananga wani modu to nan di woka hinga do ara modu gaba amma ranga bai kan wazai nan ga furkerra matkal faga kan jin iral faga kan jin a tabaran sai man tahir tagiyan nan faga kaga kiyaran sai inna ma hongandi yanno woni sai irkoy dia bumbo kale koy na sai fa dhakkir in nafa'at adh-dhikra dole kan borbore honganti adam iza khuliqa al-insan alfagaine isumi al-insanu insanan li'annahu yansa kathira adam izu ina nashi adam iza zama adirngarano ga bobo da fungu ngise watu ko kilimi adam iza fungan bi irwazu kurakan shigane boykom inna hadisa fo sambu kan hadisa din alfagai kan boborera da talibai barkan gaban gama dai hadisa din kulmu kai gaguna silsilatu sahih li Sheikh Albani dan nugun niga hadisa din garara namba mantikala 1470 1470 alf wa arba'uya wa sab'un dan na hadisa gun niga gar alfaga wana tira lillah hadisa sahih no barakan na fillamu mantikala muslim. Hadisa wora ane irko diya alayhi salatu wassalam ne heri iddu gono kan heri idduwawo da denga wana al'umma alborai dawai borai bairai koine gabi koine mai gidai bonkoine arwasai da borai kan cau da wai kan mana cau da dina heri idduwawo ini sambunga irko diya she garanti ini di igoidai imantikala dafo fo halangai bor iddu da dina da iddu wa goy imana hay kuddan ira kirkoy siba irkoy diya siba irkoy diya ne ay mo subai ga kai irkoy gine ay mate jama'a wo shi garanta kan gidi da kan bai kala aljanna kala aljanna irkoy middan bor idilla amma wallahi jama'a Allahu akbar sinan bor mu godinte kabbar bambata din kan cindi sunnan ce shekal ko kirko naka dan faga wazuni ma Allahu akbar wiza mai warana ga Allahu akbar bina sihanan wallahi wani muasibar nafa man takabbara ga tisiyau alfaga kan ga wazu man ta gaba makabbaran ga sihanan ga bano woka da ki mafama sai mahallasi ga muhallasi wani ne bice ci barkulga amin sambu yayi. Ba wazai ka ya ngaido boryan gono manti nan ga ka irkoi hamburese wali nan ga kano ngai maduga mere hansagi te haikan yanga bori innama igina ngai makagadi alfaga kan ga mamayo. Ihin kanta zama sai filana baba ko yayi musiba su ba madiya ya habuwa ba dai filana yayi marka manti yani irkoi diya ne sai innamal a'malu ya dinga aran hadisat kubali gonkul kan borgate mate ninda irkoi gabe wodin rano ni gido arabon kanai wodin rano ni gido irku subhanahu wa ta'ala wa sutura. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ane heri idduwa wo bikin kan irwazo boykom ihin kano iddu kan ga mo kadde da chaya zama afokul mawdu'u no kan ga hinga tira wallafi afokul mawdu'u no kan ga hinna ga te tira ki ga wallafi. Amma kan lokaco ga kaina minti waranza minti waitaki asin non ga sai no irga ba mo nye irnye zedir kaido imadu haikan ifahama sai ir wani da ne bon la alla irkoy mabakar indai kulse. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ane adminu li sittan adminu lakum aljanna heri iddu gono amidi da iddu gono aran mahaugaidai war midi imabori war masiyar daga zamba dangira war masi darga dangira war masi tari dangira da dai aran midi to ai musuba alqiyamai ga kai irkoy gina kan gane irkoy sai gorewai heri idduwa kai ni mi gayi ini gayi irkoy aljanna porto forisi ferisi mufrad aljanna. Inga sai ihin kadi irga hadiso tawar sai zaman fagai ma ima sambu ngai mon bore wazunda ima bore bininda wato di irma sambu afoga tun wedir radir koy din no lokaco iri hinga fa barandi fa biha wa nima dir mana barandi mo han fogo no dir koy dir chaba. Annabi ne igina sallallahu alaihi wasallam annabi ne usduqu idha haddathtum annabi ne ihin kanta wa awfu al ahda wa awfu idha wa'adtum annabi ne ihin zanta wa addul amana iza tumintum annabi ne itacenta wahfazu furujakum annabi ne igguwanta wa ghuddu absarakum annabi ne idduwanta wa kuffu aydikum. Allahu akbar, Allahu akbar. Heri idduwawo ici yango ga fala amma igoyengo ga shende irwari. Annabi ne igina daran salan war macimi harmat kal faga na harab wal faga modora sidiq irsiye modogo irgo koy zama woni man tuwar wadano woni inni ciga bisa amma irgo de modogo wa daran salan kul wadde ni sanno kan warga ciyama ce cimi yani bi ma'ana ima filana baba bai da cimi imal faga filana bai da cimi imal haji wani bai da cimi ima dottije filana bai ima hajiya filana bai da cimi mani bai da cimi sannaira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne daran na alkawali sambumo war malkawalo tonanti woni gati hinkanta alkawali dan na arnan alkawali sambu kan warga hirite war masinan lokaco moto war makanda haifo gada haifora wal man halwat kan bora kanido wato non bora cabakan nina hariye na han nina sikireri han ni nga ham nina talafiya dan nina kurba kurba da fo kun naga dan so kai bora kan akwara mana ba hauru lokaco ka kanido dun non gidi bon cindini kujerara ga hangana shi haika ga ciwa tikan aban alharna din non alkawali gana makafa wato no filana wallahi hun kuno habo dungufa hun kuno mi so shendifa wallahi irkoy diyane borkul kan alkawali sambu bora mal kawalo din kubanti bona ibo ba kan goga zumburbon hun kuno min ta kunnon ta kala alkawali kirsi ga kubanti irmu bisa mu doga min to so irmu ka ihin zantaga woni bonner ga salan gida irga koy irgi kulci wato dir me yin zanta in zanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wa addul amanata iza tumintum warma amana yeti koyeiga lokaci kulkan borai nanai war yadda aranga ina aran suba ga amana ciwar se wali na mana dan warkan baira warma amana din warmi yeti koyeiga lokaci kulkan koyi kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ane itacenta wahfazu furujakum aran mawarwana jinai aran wana fargai. Wayborey, alborey, arwasai, borkul kanto balaga ijina ni wana farjo ma sutura masinan borfo madiya ihin kantamo mahaugaida masadan dan kirkoi mana halbandi. Wahfazu furujakum. Igwanta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ane wa ghuddu absarakum. Aram maram moizai tiganda da wargo gadira da wargo fadai mayega borayan gono isi fadidi nan kan go lukura ka sidi jama kadde nan ka igadi borai borago fado mayoga nodin no fada gono attayo ga tendi goy borkan bisa kul igaguna ki gaguna mo iga salanaga alborkan bisa kul igaguna ki gaguna mo iga salanaga ki ga salam mo manti wokan teni iga gaci hay kan man teni ga ubaraka. Wani annabi sallallahu alaihi wasallam ane fonda wai kan gorayanai war mangala hakaino ise ago al hakaira war manti hay kunno muyi zaga guna yadin mono da borai salam aranga aran matu wai ne mai kunno borai shi da gora gor fonda bo bor kul kan bisa kalama bai bor kanno ila lagati kaddai da salam borai ga kala filana ce yaki ne walanga ma filana ce yaki ne alhali ramana ma amalaki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne idduwanta kuffu aydiyakum ay kuffu aydiyakum an zulmin nas, kuffu aydiyakum an zulmin nas. Annabi ne warma warkan bai ga ga humborai to yaiga almuslimu man salima almuslimuna min yadi wa min lisani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Alsilama ce kayanta, alsilama hanna, alsilama kan gwanda amana gaga ce alsilama kan alsilama hallasi a wani kambara asikar dai kamba asiwi di kamba asigin dai ka danga kamba asidoran din danga kamba ya din mono de no mu asidoran din da. Kuffu aydiyakum ko kunu binde burkun nan ga wana yace banda ana wano yace ga an danga gine. Zunubo kan nigo gate ni siriya fa bor filana zunubo no ni ga dan ni gine ni mero kan nigo gate ni ni yeti banda filana baba mero ka go gate no ni ga dan ni gine da alfaga no kana alfaga kirko ina hallasi nga no gane borai manan asinan nga no gane borai mate asite nga no gane irko ne yaci ne anan ga borai yamar asiga goyote anan ga borai ganji ameye ga woka na borai ganji ko ina agoga ce ya dinga irin ma irbo hallasi ga fun bare mero ga dirkan bai hukunu mo zunubo kul kan goga te ibaymo kabanu goga te da malfai kan ga bore wi foni goga te da kan bani goga te zamai kan ga bore wi foni goga te da kan bani goga te zai kan ga zai foni goga zai da kan bani ga amma nan wa kai kan bani ga to nyante kam hay kul kan ga di merino kul kan bano goga te inda sai annabi ne wallahi war ma hauge da war kan bai di war mi gai war ma si bore doran dinde wai ne gati heri idduwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu soho irmaye nango kan irkai bidar soga bi irsalan igina kan annabi sallallahu alaihi wasallam ana ki kan gati irma cici irma ci tare har ya di mono irmal qawli tonan di dinnal qawli sambu ihin zantanga gati wa addul amana amana bonnan risalan so wal amanatu diddul khiyana damma ina amana a wani wacce mantikala darga da zamba burkul kan ga darga khiyana amana wo a mantikala zamba wani wacce no nan kul kan zambago amana sinodi nan kul kan dargago amana sinodi ya dinga danga ba mace borkan gwanda amana mace borkan si borai zamba wa mafhumul amana wasi'un jiddan wa ma'na al-amana kadhalika wasi' dinna irga ka kai ga amana ci hukuno irga salan za hukun kal suba dimma wa irgo amana ba wallahi irma ban mawdu'u no kan ga haigumo zama amana hir kunna manna amana tay hir kunna amana. أول الأمانة التي نتحدث عنها في هذا المجال هو ماذا؟ هو الأمانة بين العبد وربه. هذا هو أول الأمانة. أمانة جينا كان غير السلام نجت أمانة كان غونين دني كويو غبي. Zama lokaco kan nika andunyara manaka don makaga amana na zabor kulgo yango gundara alkawaro ka sambu irkoy se inga gati danga kan dunyara nga irkoy gana musibo kul gan kan naka iko wadi sai nigi alfaga ne da Adam mai zakka dunyara kul ka bai siferi ya kine ka bai nan gati ya kine bi mana amana no zumbunda. Allahu akbar, amana go kan bara gasi annabi sallallahu alaihi wasallam ne bor kul kan kakina hayyuladu ala alfitra iga haymo addina gonda amana bon kadde da kaga saban nan yango da babo mate annasara yan imate annasara wali mate yahude imate yahudu wali mate majusi mate majusi da man tani burkul kan ka an dunyar kul amana ka da irko kan irko hambure da alsilama tare addina ya dinga herjina kan niga ni bon hanin da irko game yalla nigo ga irko amana wai kango nin da irko game nigo gi to nan wala amana sihin ka temo kalmir koy gana inga hinne la budda nisihinga irkoy amane to ndi kul kalama irkoy gana inga hinne an ta'budu Allah wahda wala tushrik bihi shay'a ma irkoy gana inga hinne masitar kutte irkoy se masihanda sira kutte irkoy se nin kan goga irkoy gona ni gonda heri fobon da kai zo cire nin kan goga irkoy gana dan go koy habu kalma du jiyan kan ni tusu ba ni dirna ni koy habu kalma yega ka bilanan ya dai mai nuwai wala kurbani makama tusu tusu wai wone rana habogate to ni na irkoy amana na ni na irkoy amana na zamani tabakan hengono kan da niga kasine kan manta irko subhanahu wa ta'ala annabi ne idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah ya dinga ni goga borfo ngare ni goga haifo ce ci borfo ga kan manta irkoy ya dinga ni woni na irkoy amana na irkoy amana mo borkul kan da jingar kan mantir ko shaga jingar aga me hau mantir ko shaga me hau aga zakka mantir ko shaga zakka aga hajji mantir ko shaga hajji aga umura mantir ko shaga umura aga sarga mantir ko shaga sarga borana irkoy amana da jinda kayan no nigi jinda ka heri foshe torushe nigi jinda ka wala heri foshe ni na irkoy amana na ya dinga awwalul amana amanatul abdi بينه وبين ربه أمانة العبد مع ربه عز وجل إجينا نوني دونغر ينجمو وأمانة الثانية هي أمانة بين العبد ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم ما أمانة سمو نند إركوي جمع واتو ما أمانة سمو نند إركوي ديا جمع زماء السلامة دنفبولي كويسا ريدو إسيني هذا الشيخ isine hada waliyu isine hada alfaga isine hada aran kwara bon koino isine hada mai gida kan gola bora isine hada bon koino isine hada ministro isine hada deputy isine hada borkul kalimani ha bora kigani hada sarawaira inga gati annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da man rabbuk ma huwa alladhi kitabu alladhi bu'itha fikum wa man an-nabi alladhi bu'itha fikum bai gati nabi yamma kina san ba'aran ya dinga woni amana no ninda annabi game ma annabi addina taimatka annabi niki ni mani bon ha ay mai bon ha mai no go annabi addina go ni mo ni go ganda karkan ni wa al-silama dinar silama ce makai ka feri ay ga ta silama aka ga saban da ni jingaro da annabi jingaro da banno ni mai hawo da annabi ne hawo da banno ni zakka da annabi ni ibada kulkan ni gate fanda kan annabi ne sahabai she ani aran di al-silama tarewo ani fonda bobayan no gwara amma fonda kai gace ki aran ga aran ma sambu inga gate fonda wana ga sharratoi asikana ne asiganne fonda no kan ga sharra ga hanan yalla fonda wo bon nigo wala shehu no nigo ga gana fonda wo bon no go wala waliyi no nigo gana yalla waliyi gono kan to irko diya wala ago kandira ago no wala ambar ne herko taga no go war gonda wala banda bore fa shehu gono kan to irko diya borwen borengo ga dangayi gonda ha Allahu akbar alhaq ya'lu wala yu'la wallahi chimiwo ingano ga koy bene tari ga ganda da kin na jiri zambar fota da zuru man tago ga dira tari nan da tuna ga ya ga maka ga bisa ga ai ne kimi gan nan da tuna ga ya ga maka ga bisa tari. Ya dinga amana kan gonin da annabi gambe kan annabi ne taraktu fikum amrayni ma in ittakhastum bihima lan tadillu ba'di, kitab Allah wa sunnati. Allahu akbar, Allahu akbar. Da borga salam masalan da hujja, dan ga borai wazo masawazo da hujja. Man fi filana baba gane, filana kai gane, filana kai newo abo newa ko jingar Makka ya ga kaga ala saro jingar newo, man ti wayne gati wazo yan ya wala hamni ba hamni bumbo ko ga ala jingar adula Makka maka ga ala saro jingar newo. Aiwa hawo kan ga dinga gati bore kayan iga wona dumate diga wazu mo kun ni bi kutuba ki sunan ta dinga digite inna asdaqal kalami kalamullah la ilaha illa Allah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inda no go ne tiba ai si bai larab sannini siwani wala lamma nafham wal fundi beredinu min kan ne fonda kan borga gana kan bisa fonda kul daga ta annabi fonda ma annabi wana nan mu koy ga filana baba wana di man no filana baba di addina irko sin muci muci charase addina wo annabi sinano bor kulsi addina bai bor kulsi addina fahaman di kannaka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fonda kul kan ni gana ga irko ganan da kaddama na te annabi fonda no wallahi tarino amilatun nasiba albarka kursi ni goyora min ni bon tabandi don mu koy ga girbi hinna bisa ni ga jingan ni jingaro man ta annabi wala dumo mane ni go mai annabi mo ne sallu kama ra'aytumuni usalli. Idan ibadallah amana hin kan tanga gati ma amana sambunin da annabi game man tubar gaba annabi hin gati annabi ma yogo ni ma wara ngono ni ga tunda annabi Muhammadu ay gabara annabi Muhammadu ni ga ganun da annabi Muhammadu ni ga fore annabi Muhammadu wallahi wone man ta annabi baka shinan. معنى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر وألا يعبد الله إلا بما شرع. محمد صلى الله عليه وسلم أمانانوني دنوني تجد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. والله سيغا شيغا بورين كينندي إرسيغا شيغا بورين وو إنما شمونو كان إركوين المتشي إرغوغتشي من شاء فليؤمن من شاء فليكفر. من تقابلو شرووين شارع كان كينن دين شارع إركوي ديا بومبو إركوين الناشي نيشة فريشة من شاء فليؤمن بركان با مماني سي أمهنغن نسان نوشي ومن شاء فليكفر بركان وجمو مصبيك جفر جهنم غوغابت. هذا هو. إذا هذه الأمانة الثانية. والأمانة الثالثة هي الأمانة بينك وبين العباد. أمانة كنغو نند إركوي تمي غبي هوني مواغا هاي أغبيري أمانة ويغبا نند إركوي تمي غبي كورنيان دا وند أمانة غو غميرا كورنيان مشي وند زنبا دا أنا زنبا أنا أمانة نزما الأمانة ضد الخيانة da kurnya na wanda zamba wallahi ko ga hada suba alqiyama ya di mono li way boramo da denin ni kurnya zamba wallahi ko ga hada suba alqiyama. Amana go izan da baba game, amana go talan mahin kan da kyar game, amana go bore kan yan habono ni margungan da kyari go habora a fado ne filana fado ne sigor fadora wata kan ni bi customer kul ni ga mo zakarashi wai fila wai bisa filana fado ga kai fado do he hal bora kul kani do mbadi fono bornya regete mai no ge hawredi agono nigi di fadi hinka agonda zanka yanka ga kai ditari bor kul kan ka maslam ko yarfa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wani mu amana no warta lammai kan go cerga bora kan ninda windo go cerga amana go yadin no bore kan wanda huwai go cerga ni huwa ne filana huwa ne amana no inda game masifuro wando ko ne masifuro izai ko ne masu wando amana na masu izai amana na amma shini wanda amana na amma shini izai amana na ya wani mu kulmun tikala amana no yadin mono 5 دقائق انتهى الوقت دقيقتان. جيد. Ine amana wo agaba ine minti hinkan no cingi nan irmi kargaba da irmi guna hadi ga duira kayne amana gono fil ibadat gane yango kan niga te irko she ma haugai magana yango te da matakir koy nahar yadin mono irgonda al amana fi hifz al jawari ni ga hamo batu yango ni moy zai wai masiyad di maharram guna amana yanno ni hanga waydi masiyad di maharram hangan amana yanno ni mayo masiyad da maharram de amana no ni cawai masiyad di makoy nan gura harram na amana no ni kambai masiyad di maharibi kan harram no amana no yadin mono al amanatu aidan fil amali amana kinna har goyo gum bo kan ni gogate nin da irkoy game kan mantin nin da bore game nin da irkoy game am goyo kan ni gogate ma amana danga musi zamba danga zaman dan zamba man tirkoy no ni zamba ni bonno ni zamba ya di mona al amanatu fil kalam sanni bum bo sanni borbe ka amana no annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale adam izri sannici kan asi la yulki biha bal asikula hare fono zama goborera wa hasatan shababi shabu ar wasu fogo no kan gre mo ranga deni gabo maka ifo sai zama gabore haran daga wan tari ngono gabore harni mane atta wasu da kaka dai daka ngomo za ka salamu alaikum amma sintina aga tari dai bore ga haru aga tari dai bore wiza tari ko kana ce kul zunubu ni go harai ko kan bore te kul zunubu ni go hantuma sai ya dinga ga hinga te tare dilla amma tari ci kan gana annabi ne irko mu dukura ga kan dukuro din she goy kul kara te irko sibara wodin banna mu ga jahan iga jindo jahannama ra jiri wayya man to jahannama koroga ya dingo amana mu sirri fi katmi sirr here kango ni nyenzo wani ba ka sina walin talamma da hana sanni ni se musannodin ma tubu ga mu amana Allahu akbar da mun ti lokaci to don hukun wone wo irga kaya bon zama hasaru gobe ce wa khasatan wone wo kan da hasaru an duniya nan ga nanai boraga mafun halakan di koro ga ka bananta ga kado ga amana ce sai malasa filana sanno inda ni hinne da irko ga a kai wallahi sanno bor kulsi ma nan ga to ganta mai danga fatta mu kono sono filana baba hune do sono filana nya hune do sono filana ma ne kummo ana sai ganda irko game wallahi hanni wo ga tohu sanno na kwara kuddi ni sinda labari irko talamir kanda irko wo kan irci dai da kidduwa irko ma dan mizana hasanata nan ga kan dare ngace man sun kala irbayre kaina do da shaytana do lalle mawdu'a amana wo irgi ga wazara halir marihila kutte wallahi usba irko ma ya firshi kan dilabo irko mal barka daga irko mal barka dan labo ga irko man ga sujo dan ga rahma irko ma zuman di indaran sai war ma dangir sai mu addu'a zamir gonna yarra ir mota hasara za su suba kan ittun boy kon kala da safa jingar balla kan ka irko subhanahu wa ta'ala madan mizanira وصلى اللهم وسلم على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.